Il était une fois un homme nommé Khaled, célèbre parmi ses amis pour toujours essayer de tout réparer lui-même, même s'il ne savait pas comment. Il croyait toujours être un artiste des réparations domestiques, mais la vérité était tout autre. Un jour, Khaled décida de réparer le robinet de la cuisine qui fuyait depuis des jours. Il prit sa boîte à outils et entra dans la cuisine avec confiance. Un peu plus tard, il démonta le robinet en pensant connaître le problème. Il commença à démonter les pièces, et chaque fois qu'il en enlevait une, quelque chose tombait dans l'évier. Mais il ne s'en soucia pas et se dit, ce sont juste des pièces supplémentaires, je n'en ai pas besoin. Au bout d'une heure de travail, le robinet était complètement démonté en petites pièces éparpillées partout, et l'eau commençait à couler abondamment dans la cuisine. Khaled essaya de réparer les choses, mais plus il essayait, plus le chaos augmentait, jusqu'à ce que la cuisine devienne un petit lac. À ce moment-là, sa femme entra dans la cuisine et vit ce qui s'était passé. Elle se tint un moment, puis dit en contenant son rire, « Khaled, essaies-tu de construire une fontaine dans la cuisine ?» Khaled répondit, embarrassé, « j'essayais juste de réparer le robinet. » Elle sourit et dit, « Il paraît que nous avons rendez-vous avec le plombier, et peut-être aussi avec un nettoyeur après tout ce désordre. » Depuis ce jour, ses amis l'appelèrent Khaled la Fontaine, et chaque fois qu'il repensait à cette histoire, il riait en disant, « Peut-être qu'un jour, j'ouvrirai une entreprise de fontaine. Mais certainement pas dans la cuisine. »